Golle ŋa. Suratul Fajr. Tafsiru Suratul Fajr. Ke sura ga Al Fajru. Ke kalima, Allahu subhanahu wa ta'ala a da sora timmandi tay, na sora girindi tay. Al-mutakallim huwa Allah. Suratul Fajr, a ga da ke sora be girindi tay, i da sora ke toxon cakay. Al-Fajr, Suratul Fajr, Makkiya yan ka faren kama Makka. Allah subhanahu wa ta'ala da girindi ti ke kalima yi. Wal Fajr. A na daga Suratul Qadr. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. A na daga ken timmandi ti hatta matla'il fajr. A na soro baane girindi ti digame ke. A na daga soro yogo timmandi tay. Ken bire a ga da soro be girindi tay, i da toxo ŋutu na soxo ken ŋa. Ken ni ke ya xa na faren ŋi Makka 30 aye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hurufunu 10 do kabu kalimanu naxati. Wal fajr. Allah ti kunati fajiri ŋa, i ti kota su fajiri. Kota su fajiri. Sadiqu goyingin ken da koy wuro ɲame. Yillen kare. Tulu al fajr. Fajiri ɲingiye. Allah, sumana fajiri ŋa yingi, sume njoppe no ɲa, ho go sume bonondini, fajiri ŋa yingi bana ɲame. Allah nta xa yigene, Allah nta xa minni, sumana ganta ho ho ɲana, Allah nta xa ɲana. Makkiyen ŋa xanu, min tulu al fajr ila ghurubi shams, sumen de kay. Ida al fajru, al fajru sadiqu, wal fajru kadhibu. Arabu no di bugu me kundu Arabin xannen ŋa. Parce que Allahu Taala ga ti, i da adamarenmen toyindi, wa allama Adama al asma'a kullaha. Fajiri ni toxo ɲa. Fajiri ni tagumanco felle. Sado fajiri ke yi me ga kiɲene, na koyi nanti illen kare. Tagumanci hana warini. Ken ni xuraye ɲa ga baka ki baka ke. Masalo hay time be sasa. Sadiqu wa yingini à peu près 5h30, na wutu 5h30, 5h35. Sadiqu ri, fajiri ɲingi. Ken kane ti 10 minutes, ma 15 minutes, ma 20 minutes, hakatunu ma 30 minutes. An ga na bugu an ga ki baka ke fayi. Biten ga di xuraye ɲogo wa gilli xo mobili signali xa. A na ki baka ke na xane ɲa di net. Na giri kamoni. Xa an ga na haya an da dalla wanda gucine bakata. Awa sankin. Ken ni signe ɲa, signal nanti fajiri nta xa latu. Sere be ko wundu na hilen. An ga da ken ŋari ta, an na taxu na honne tuma. Fajiri nta xa latu. Gelli fajiri moxo gemunde gi be. Gelli fitana gi be, sume gi be. An ga mulla na ɲige. Ken signal ga buguta. Fajiri nta xa latu de. Ta gabe nta xa yi. Senna ye ga ŋa, janaba yanqe ga ŋa, iga ye ga ŋa, sume ga ŋa, noxu tana moxo sironde ga ŋa. I na ti ken da ŋa ni alfajru alkazibu. Fajiri ɲa ni, mais fajiri be ga illen karen koyini, nanti wuro ɲame, sumana Allah nta xa yigene, Allah nta xa minne, Allah nta sum kuti ho ɲana, ken fajiri heti keyde. Keni na tagumanciya koya ŋa nan ta nta xa latu. Fajiri ɲimme ga da kiɲene ke tende alfajru sadiq. Ken ni xureye ɲa yi, an ga na ki baka ke fayida. An ga xureye ŋa lama wure du ɲa yi. Na xureye ŋa lama wure du ke. Ko an ga na mobili cijali bayna ma noxu late wurondi. Xa goyi na teyendo nogi mutu moxo ndambe suyi. Awa i na kammu ŋutu na xureye ke wo segene kammu ndaga ne segene kammu ndi ti 1 mètre, 2 mètres. Awa be xore wutu teyendo no gene. Safe illa kara ɲa roti, duna kiye a tirin tirine, kiye nta xenno. A xure illen kare ɲa ho hara ke ɲa fayna, kiye ɲa hayri. Kiyen xure ɲa ro ko hay kiyen xure ɲa di sasa. Bite ke hay na mbaga kane daga na. Serbe no hay biten di sasa, iya ke ta xure ke. Xure ke i ga na hayna, i doppe na somo laqqen payna na kundu ja gelli ya ga buccinne nga wure duma. A ga rini, a ga rini, a ga rini. A ga rini moxo su di, a wa kammun do teyendo no ke ŋutu. Amari maga likini, a ga na kiɲino kenne di biten na koy. Idan, ke ya toxon ni fajr. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i kuna wawu ke wawul qasam. Wa uqsim bi fajri kulli yawm. N kuna ti kota su fajiri ŋa, kebe ga koyini nanti wuro ɲame, illen kare. Wa layalin ashr. Allah ti kuna ti wurun 10. Wa layalin ashri, Allah di ɲana kira ɲa. Ken cigi, i ga da mana gabe lini, wara ga ɲa marifa ŋa bane. Ken na ho bane wutu. Wa layalin ashri, wa layali a do wuru yogoni, kun wurun jatu ni 10. Hananun nunti ashru Zilhijja. I ti banan 10. Banan 10, sinen xaso lagaren ni bana ɲa. Banan xaso ŋa na sigi. Na wutu gella Alla xa hana. Nan daga wara 10 ŋa sallen kota. I ti kunda lenga be ŋi maxa, wori annabi ga ti alayhi salatu wassalam, koto be golli siren ga liŋe Alla dangani kun koto di nan koto sinen koton cuyi, kenni 10, Muharramu 10 hana, sine n kota lagare n bitu 10 lagam, sinen xasu lagare, n 10 lagare. Kenni asulu Zulhijja. Bana n 10 hana, bana n 10 hana. Yogonu ti ayi, bana n 10 lagare, hijjun ga ɲaana 10 kebe di. I godo ti ayi Muharramu sinen xasu hana. Wori Muharramu Asura na ke ɲa. Banan ni sinen xasu lagare ɲa. Asulu Zulhijja, ken ni banan 10 hana. Yogonu ti ayi bana ke 10 lagare ɲa. Tayyib. I ti ayi Muharramu be ga no ku ga tini kebe da xasanne. Xasanne sinen ga na sigi, a xasu hana ga sigi sinen kota ɲa lenki. O da xasu ŋa bito 10 timmandi. A bita 10 ke yani Asura. O ga suma. Fare alayhi salatu wassalam, a ga ri Madina, a da Alhudiya nu ɲi ga Asura suna, Asura ani, sinen bita 10 ɲani. Allahu Taala ga da Annabillahi Musa kisi fanŋe ke, a ga bogu, Firawuna di jama ke ga bogu da batte. I ga ri gongo fanŋen xadde ŋa. A ga la ga da ɲamara na fanŋe ke katu killu 12 ga boxe. Firawuna do i jamalli do Annabillahi Musa batte. Annabillahi Musa ni soron kare. Firawuna di soron ɲole. Ken gemu Asura. Ken gemu sinen bita 10. Sinen xasu hana bita 10. A gemu ken ɲa. Annabillahi Musa da sumu. Nalla na wari nalla tiga. Parce que a da xonnon palaki. Ha, na kahirun palaki. Na i komo sirun kisi. Alla da ken ɲa ko Suratul An'am. Ko ta an ga na kahirin kalle mugu, na ti kari fulana kara sasa. An ga komo bura gunda, kafira gunda, filla kappen do, a fasa kaytu. An na ti alhamdulillahi rabbil alamin. An ta duwa ngani. A ga bugu debe be di, a ga bugu kabe di, silaminu ɲa gani, an na duwa kunda. Kanta duwa nga kallana kadi. Mais an na lati gana. Fa quti'a dabirul qawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Alla ke ɲa ko Suratul An'am no. Fa amma komo sire an ga na ken kalle mugu. An na ti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. An na lati ga na mama nan cage katta Alla i na fiso kinai. An na duwa kallana kena. Allahu subhanahu wa ta'ala ga ti wa layalin ashri. A do biton 10. Ku benu ga ti Asura tana bito, Muharramu bito 10 hana ke ya di. Kunda illa di katta ken ɲa. Tananu li ti yayi, ashrul awakhir min Ramadan. I ti sunxason bito 10 lagaru, parce que Laylatul Qadri na ken ɲa di. Sunxaso ɲa n fasa soyi, fasangun ta woli. An ga na xaso ɲamu man konte ŋutu. Sunxaso men ta no koyi. Wa shahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an. Kitabu no kuyan kaye. Tayibu surtu 10 lagare na yani. Kunti sunxaso ke 10 lagare ɲani. Wari Laylatul Qadri wa kitana yani. Laylatul Qadri ke be ga n pasu 80 a do sino 30 do xasu naxati. A lambatte. A ga nta wurun jatu be no wujine xasu. Ala kulli hali, Alla da ti da kira ɲa yi de. Alla ti kuna ti koto su fajirinŋa. Wuru 10 wono. Ulamanu le ti wuru 10 ho ho ga da ko Alla na di so ay de parce que a di ti na kira ɲa. Wuru 10 su taxunten go mey. Xa ga di ko kundu fasangun taxundi da. Kamanen kuna ta so ay yere. Sunxason bita 10 lagare ŋa ke ɲa di. Sinen bita 10 hana ŋo ke ɲa di. Banan bita 10 hana ŋa ke ɲa di. Alla ken kuna ti kune moxo be ga linŋa da, ŋa ni ti kune ho be ga linŋa da. والشفع والوتر. Alla ti kuna ti fillon ŋa, i kuna ti banen ŋa. Shafi'i, wala Alla da honga ben taga hillo hiru kul shay khalaqna zawjayn. Alla ti ho ga ni da taga fasono hilli, hilli, hilli. I ti Alla kuna ti hillo, hillo juyere. Wal watr, i kuna ti banen ŋa kenne Alla i metun kawo. Innahu witr yuhibbul witra. Annabi alayhi salatu wassalam a do kanundi witri ŋa moxo siri. Nanti sirem Abu Hurairah ya Alla faren ga da hinu sikki be koni da. A da kun kotondi maxa de, alayhi salatu wassalam. Kun pinu sikki, a ti maxa saxu abada i ga ma witri sal. Faren ŋo si Abu Hurairah ke da, a ti maxa saxu an ga ma witri sal. Ali ibn Abi Talib ya ti hinu kono annabi ga di ko, ti kun ŋa na ri, o ma xilelan. Ayi de. Salli haqqatin ga kiɲa maxa lele few. Kille sunta ke ŋa ga lele. Salli haqqatin kiɲa. Lojuru sunta sere maxa. Talla wa lelandi. Abada. Kenta. Surtout na banda. A newoye ɲankini soro yogonu yi. Silami su an ga na ɲi ke ŋa le halani. Alla wa sallen dugundini haqqatin jopperando a ɲameran naxa. Na bagandi haqqatin ni hede. Ganati na lele de keni na bagandi haqqatin de kempene. Musafiri gan ke. A ga giri midi ɲa. Xa biyo ngiri, xa tere ngiri, a ɲimme da moto ŋutu, a ɲimme da ŋuro ŋutu. Salli hana maro. An xa taxa mulla nan cigi, mais an kile ŋa ra ŋo sikki 4 heures. Lolo laxasara ŋa, an ŋa sikki. Xa wo ŋa sikki yanqana. Xa biyo ŋa yanqana. Salli hana ŋa kiɲe 1 heure, 2 heures. A ga na linŋa nda an ga tu nanti laxasara ŋa xa wa kitana. A wara salli hana ŋa. Wasi en daruran. Alla ga ra ne woy be ɲa wasa. Salli hana ŋa ra. Xa na yanqa laxasara ŋa ni su. Salli na ti ken da jam'u ta'khiri. Jam'u ta'khiri. Na salli haqati hana ke wara, a ken na lele na daga kahu salli haqati hillandi ŋa. Mais an bayi telli salli noxo be su haqati ɲa. Gelli 1 heure xa ba kare ŋutu segala ira, ɲimme xa da moxo curundi 1 heure xa fay demare ne. Midi dimi xa hay gilli. A, salli hana kiɲe. Sira hum peta. An salli hana salli, an na salam alaikum, an na laxasara ɲa. Intaha. Dina kene. I na ti ke da jam'u taqdimi. Salli hillandi ke an da futu na la kahu salli hana ŋa yaqatindi ni salli. Yere ken ta xilli ta'khir. Ken ɲa ni ta'khiru wa ta'khiru salati an awqatiha. Ken kontene min al kaba'ir. Junubu xore xore be. A ho horanta junubun xafarne. Mangan tubi tawbatan nasuha nda wara. Nta xa me ɲana xadi nimisa ɲange. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti yere, i kuna ti safi wal witri. Annabi to maxa witri man kande, sere maxa witri wara de. An ŋo sere nga be ɲina ga soxo on calini. Hajun ta safi do witri salle. La hawla wala quwwata. Soxo keni faralla ɲi. Sere be ga da soxo on calli. An ken taxa yile dan paju bakka witri maxa. Witri, Annabi alayhi salatu wassalam, a ta ga na linŋa nda an ga na salli haqqe be. Ga na linŋa nda arkan baane, witiri la wutu ke ɲa, soxo hon palle, arkan baane kocca. Kallo juru ga he, maxa ken da ko. An na arkan no filli salli, an na sikkandin ka hay witiri. An na ɲa karago, arkan no naxati, karagandin na ɲa witiri. Ɲeru, arkan no hilli, arkan no hilli, arkan no hilli, ɲerundi na ɲa witiri. Arkan no hilli tanu naxati, segu, kabundi na ɲa witiri. Daima an ga na kame arkan ni salli, an na ɲa kame do arkan baane witiri na ɲa baane. An ŋuru na hilli, Alla gare na ɲa witiri. Ronken di na wutu an ga salam alaikum soxo ŋa, an ga nahila su salli ni ke ɲa toxo ni wurdu nahila. Nan daga wara sadiqu ga ingidi salatu ga xirni. An ga tu an ma duguta wuru nahila ŋa witiri ke wara. An ga na duguta an nahilan cuyi lew, an na arkan baane salli na raqqe taxe. A liŋi Alla da, witiri xoni. A liŋi faren da alayhi salatu wassalam. Annabi ɲi nahila nu su man kana ga na tere. Nahila nu be nu ga ni sunnatu muakkada nu ga he. A ga na waye si a na nahila nu ŋalla. Xa fajiri, rakatayil fajir. A do witiri, kun ta xenne de. Annabi da ko alayhi salatu wassalam, a ti hari i be ga na i sida ɲaɲa, hari siɲa ga na an xenundi, wari wuro, xoron ni kuɲe ken bira ganga baya i sida an ga na an kita an ga jogini buru. A ti hari siɲa ga na xa yerendi. Bi man haranga da i sida xore ɲa dabari. Witiri, a tan na ma witiri man kade. An ga na soxo salli moxo be, an ga na soxuntan salli moxo be, an na an witirin xa salli kunu. Haranga an xenpene witiri arkan baane ke. Yo. Inna Allaha witru yuhibbul witra. Alla baane ya. A wa joni ganka xumulla. Fi su an ga na dabari na ɲa joni ŋa. A liŋi Alla da ŋa. Subhanahu wa ta'ala. Ke sabu da Alla kunati fillo ŋa, yere nan kunati baane ŋa. والليل إذا يسر. Alla ti kunati wuro ŋa, iza yasri, iza bira be yasri, a ga terene. Yani yaqbil wa yudbir. Wuro ŋa na yirini, a jonkoyinte. Fo hay kati tayinu be wuro ɲa fay jonkoyi. O do wuro ɲantinta sasa kiyen ŋa. O ri kiyen pay dangi no ya. A ken pay daga na nan danguy. Wuro ɲa fay kato. A do ille ŋa na i karne, kiye ɲa fayrini, wuro nda koy. Wuro linte. A do wuro ndagante, Alla kunati ko haqqati no hilleya. هل في ذلك قسم لذي حجر. Alla ti kune wa kendi ba, kune wa di ba, haqqi siri gumenda. Kamane ɲa ga mulla na hobe ko. Nanti wa ke ɲaana, i wari ni ke ɲa, ke ho wulane ni ke. Est-ce que a jare Alla dan kuna? A kun komonu da malla gan kuna a xana saxay. Est-ce que haqqile nga sere be ra kune himme baga? La, ma kune himme baga. Fal jawab, ma kune himme baga. Lakin li ta'annut al kuffar wal mushrikin wa talaqqu'ihim, i xandun xotaxundo, i maɲantaxunda. Alla na kuna. Ken ɲa halle kune nta Alla ga ti wa fo be ɲaana kune nta kendi. ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ Allah subhanahu wa ta'ala ti annabi, amma ngari, moxo be Alla ga da ɲa ti Adiganko ŋa, Adiganko yi xisanun dangi Qur'ana ke da gabe, Yamani taxano ɲani. Alla ga ra Nabillahi Hudu xeyi katiya. Soro wa ni Alla ga di tagayen xantondi, i gillundi, i dinkanundi, i ɲi wulu gillen birana, i ɲi lemmen gaben kitta, semben do fankan ŋi di. Alla da tuwaxu haqqe siri nkiniya, i wa kan tagana. Xo hadamarenmun ga kan tagana moxo be, xi dinkoye kini giloyen da, i ti da ali umudiyuna. I kun xosana tilli se ɲa dabarne dubana ta. I ga taxini di. Alla ti, yalla ga na i sembe bane nanti sembe ŋo di, fankan ŋo di, arme ŋo maxa. O jaman gaben ni. Ken ɲa ga sere barandi di dinan pinŋa an ga ɲimen taxuna i na gaja. A ɲi xa wa na toxo adi gan kon xalle ŋa de. Ti xa an mangare Alla ga ra fo be ɲa adi gan kon di dan ke sembe xore. إرم ذات العماد. Irama, i ti ken ni adana al ula. I ga bogu fo be di. Ken ni Irama yi, zatil imadi. Gundama dunkonu ga ni. Zatil imadi, i ti Alla ga ti zatil imadi. Hanangumun ti ken ni i dinkoye li tuli iqamatihim. I sigen barxaten gille ga ni. Yogonun ti ayi, i ga ɲi tagay xoro benu tagana. Ay yogonun ti ayi, i menu, i ga ɲi tilli su xoro benu sigindini, i go gondoma xore benu ni naxaneni. Yogonun ti ayi, i mare ke, fanka be ga ɲi di, maren puwara be ga ɲi maxa. Alla da ken ɲa xiri, i sembe ke ya xiri, zatil imadi. Mufassirunun ti, i ti maxan kuto su ga ri, i tafsir gumun ga na ri ti, a su maxan kuto be saxunte ɲa na adi gan ko. Wala la da sifa maxan kuto gabe gabe ɲa, ɲaŋi dangani. I ga ɲa ko ma siru, a ga ma ken me ɲa hadamaren men po gabe da. Naam. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Ku benu menu ga ma tagende bunde, an toro ŋa da Alla ga di maxan kuto da, ke ke bane maxan kuto ndi de. Adi gan ko me ma tage duna ɲi ɲan ko tege kamma hadamaren coxo de. Allahu Taala ga di, o faaba Adama taga Abul Bashar na ri ti. Na wutu gelli o haaba Adama yimme lemme suma ba. Alla da taga tandune sogoɲe. A giloye. Gelli ke hadamarenmun na xasina, a yimme renmu ku foho ma baga sigeni, foho ma baga xantoyeni. Gelli ke hadamarenme ŋoyi na naxasi. Xa na ra kita ma halle, soro na gilo nan dinko kisimarundi. An na ɲi kisimanu 10 segene kammundi, ken me sere dinka ma bugudi. A me sere gille ma bugudi. Alla na ken ɲa na kaba koɲe. An na ɲi sere banu sigen gonta dangini, sere nta kitene xa xabilandi a ga 2 mètres bakka. Ken na kamo hilli kamo sikki sina ɲa. Sere na ri baga xa xabilandi ho be ga mètre sikki na xati bakka. Fo be ga tona si ɲogo bakka. Yo, ken ni na hadamarenme lesirin toxono daima. An na soro ɲogono wari timmanto, nan xoto fabano do kisibano ŋa giloye do xantoye. Ken ɲa ga na ɲi ga he, Allah subhanahu wa ta'ala ti, adi gan kon kumme ma tage de. Had Allah ga da moxo be ɲaŋi da. I me tagayen xantoyen da, kendoyen do, i fankandi, i sembe. Ay ya to ma ken me taga de bu kudi ɲi ɲa ɲaxe kamma. Na. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. Sumandi gan ko, i ga ni Yamani taxano ɲa yi. Allah ga da Nabi lay Salih xi kata kubenu. Jabu, soro kubenu jabu, yani qata'u. Jabu sakhra, i ga da giden kutu, na netu. Son gonde ken da netu nda ɲa. Al qat'u, ken ni kutunde ɲa. Fa amma jabu, ken ni na netu, wara Allah da tekini kin kini yayi. Hum bihi farihun, farihuna. Allah da gotoyen kiniya. I ga na kabe taga, sumudi ganko, Allah Nabi lay Saliya soroku. Tawaye ŋa na bogo kinen di kundu. I ga taxunu jin xanne kebe, fan xanne kebe gano. I na yere me hangen karabane ŋa ce, in kulle ŋa do karabe, min sahuliha wa tattakhizuna min sahuliha qusura. I na batimanun cigindi. Dorin tagawu, a do gidin tagawu, kanu ko no gi tagana kundu. I na kun cigindi ɲanteren kam. Tawaye ŋa na bogu, i na ri i na kinen tawaye ɲa kun kombori. Ayi, fanŋe njinŋa horoma ŋalliya, i nta tawaye xalay. Ne sindo kamme ŋa na kiɲe, ka kebe taganten ga maxa ɲanxotten kamma. I wa gide ke netunu, an na ri gide netunten ŋa, holla xa buccinna bane. Xa ŋa na ro an na kaman kontu ɲino debe xolonte ɲana noxondi. I ga kanta gana sella ŋa moxo be, i ya gide ke netuno na segu na gemondi, na kompon dabarani, gide ke noxondi. An na debe xolonte ɲa ɲinuna, an na ka dinkanu ɲa ɲinuna, an na wujunun kontu hadamarenme ɲa ɲini birene no. Ne singuna i texene birabe, a do kammen ga texene, ma mullen ga ndangi. I ga na debe ke gidi laxen texeta, an ga ri nan dan gide ke, an ta simana sere yimme wala. A na ɲi debe xore ɲa fano. Kamanen tira ke tuwa kun kini ya de. وثمود الذين, Sumudi gan ko kube, جابوا الصخر. I ga da giden netu, وادي القرى, بالوادي, debe ɲa ni ga ti na وادي القرى. I ya ɲi taxunu fankanne ke. A karabane ni ɲi yantere. I na dorin kompon jigendayi. Karabane ni gide. I na gidin kompon netu, i na ra noxondi mullendo ne simpakati. Na. وفرعون ذي الأوتاد. Allah subhanahu wa ta'ala hay, tunka ɲi go xoro benu hakatin ga dangi. Marana xoro. Sendo katu danga ɲi da. Na koy annabi matonunga. Homa kino kuy de. O gan xawa yadana. Ana kellon di annabi gari na kubenu ɲi birene. Quraish. Gella ga do wuyi do fanka do sembe do nabure do tuwa woy. O ma hari bane kita kuna de. O gan xawa yadana. Allah ti ga da hobe kini kana konga. O ma hari ken tammondi kina gay. ما أعطيتهم من إشارة ما أعطيناهم. Ko me ga kina gay. An ŋona halla dan dun konga. An na taxandi tammo. Tammondi ma kina gay. Xa kun ta xa banan kawani. Xa kundi sembe nge munday ya de. Ni fanka nge munday. I sere gumaxu. I tuwaxu. I ma gaɲe. A da joppa Adi gan konga. A ma ho siriya. Sumuni gan ko i dan ke technique. Yelle xa ko na ta xa technique kita. Na tuwaxu non kita. Xa ga machine dabari di. Soro ŋari duna lagare ŋa xa dan ku machine ni mutuwa ni xoso ni toyi. Ya judo ma du. Machine tira kana. Kurwan tira kana. Ho ho tira kana. Allah subhanahu wa ta'ala ri, na li tunka ɲugu yadante be ga yada Firawuna, a da jaman mara, na naburen mara, na seren mara, sendo katu da ɲa da, hadamaren killen ken kamma. Xa ga di men ta xo dina ŋa, a ga di men ta xo annabi lay Musa yi, a ma ho siray. وفرعون ذي الأوتاد. الذين طغوا في البلاد. Allah ti Firawuna ke be ga ni tontondun ke, a bani mare ti ken ŋa. Sere be ga na ɲamaru soxi, a sere an ga di bera ga an ga kalla, mi ga n katta, mi ga ɲanga katana, tonton ɲan ciki. I nan kitten do ho siti, an tan do ho da siti, kittun pillo tanu pille kullo. I ga n karne, i nan kari karamoxo be ga lingina. I ga ɲanga katana, i ga n jahi jahiniya. An ŋo ɲana kuduɲe seren ta ho ho bakkani. A ga na mara ga ndan papa raga i wara ga na ɲa ke i maxa hara ya ga ɲukke tandi de. A ɲukke n tuwandi bane i da ɲimme xara ga na ɲaŋa. Yaxare ke i da re mutu ɲaɲa ya ga ŋa kudu. An dugene tay ga mene. An na duge tay horse, peut-être a ɲimme na kisi. An ga ma duge hara an ga wu, hara an ga suno tay bane tay wa ɲimme raga. Na yi ŋa xata ke ŋa. Iyo, sadamaren ce gumaxu ganna dina sagandini. Na dina kabana rono debeli jamane di. Nan barti Allah xallen kane. Ku sembe gumu xoro. Adi ganko, Sumudi ganko, Firawun. Ku xibaren masangi de. Allah ti الذين طغوا في البلاد. Kuni soro benu go hese xene. Duna dibu kuni. Duna jamanu ku noxo. Gelli sere gabe ga hese xi. فيها الفساد. Ku soro hese xene. Ku hese xene. Allah ti kuni soro ay hese xene debu ku noxondi de. فأكثروا, i ga bondindi. فيها. Ɲiɲe ke noxondi. الفساد. Bonondinde. An ga daga Firawuna tarixi ŋa. A ga da lemme be kari ti ke président hun na maxa bono. Tanɲere wujinen ko tuɲa. Gelli gelli ŋa Allah ngara kona da. Lebene ɲogo bangane de. Ammar ke ɲana mare bono. E an ke ŋa duna bira. Ke do ko tampe sende a giraye. Firawuna na joppa. A technique da ke wari. Kori ya modi nun da xaran moxo nun da kona da nanti Bani Israila. Komo ku, wori Bani Israila dango maxa Nabillahi Yusuf alayhi salam. A gari Misra, a komo liya, i da gaga. Aro moxon na ɲanno ŋa ke ɲa yi. Ma nabi ɲimma gundo mare ngori ne, alhamdulillah. Ma a ga ku gari ni ma xisa ke ga jamane ma ga telle habe ke do kore mutu i gari ni, i ma kame sere be ga tanɲero fo mi suwani. Annabillahi Musa ki, Isa, Annabillahi Yusuf kiyen ga dangi annabi ɲimma gundo fara na gun marayi, a ga bila ke mare, ken pakati, i mare, liyano ɲani xi mare, wori annabi ɲin jogo du ɲani, i ri mi ga mare ne. Annabi ɲimme ga na ri noxo be tunka ɲugo be ga nuga no mare laga xay. Annabi ɲimme ɲa mare ne. Ken go dangi, i xusa Annabillahi Yaquba soxodu ku, Yusufu di yaxinu ku soxodu, na su ɲa komen. Tunka ɲugo ku i le kata mare. Parce que annabi ɲimma ku daga, Annabillahi Yusuf fati. Ke na gatini, حتى إذا هلك، ولقد جاءكم يوسف حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. I ti sasa ke Yusuf ken ga kara, fare sun daga rini. Tunka lemmu ɲille kati bujana. Na mare mutu. Dayeri ke kaman kontu be ga dangi. Annabillahi Yusuf an cababu ke mare nga bogo holla ke nga nalli holla. I ri ga bila ke su ɲa komen. Xa golliniya sanzare. Rono kiya. Tubaden tani. Xa wakatini. Xabollo xene. Ŋa lano lawari ti ma Firawuna kebe do Musa ga da me ɲi. Ken mariyen ga ri wucci gillen palle. I ti komo ko. Lemme wa sare ni de. Ken ɲa na mariye ke bonne. Firawuna me kuyi. Lemme wa sare ne an mariyen bonne sababu ɲa na ken ɲa. A ti sare ŋa ke ga. Jamane ɲaxaren cungire koni. Dunan gubu ko hay marne ti ken ɲa. Wo ku jamanu ko ha mulla nan keɲe keɲe, i ma kita hana. Lemme su ga na sare, a ga hadamar me su ga jamanen di, an tuyi. I jamanu kuni kuɲane, jaman xoro kuni kuɲane. Sere ɲa ga na ŋa, hari mu ke yi fanna kahi di ɲamutu an nan tuyi. Nan tan ni fulane, an ga keno ko fulane, an ga birne keno ko fulane, an ga golli keno ko fulane. I ga na giri daga telle siga ŋa, an ga nta wunu, Alla ga na sangi. Firawuna nda ke jo. Ti bari manda, i ke mare ŋurini ɲame. Mare ŋu kini sere tana yi. Ken ga ri sare a ga ma sare hana. Donc ken sare ŋu mankane. An da sare wa kata. I na jamane ɲaxare su toxon saha. Ay gontu toxon na sahe. An su yere koni commune no do debundi. I ŋure koni kahitu no noxondi. Sere manu ga kippe den debe be jamane be. A ga sere nombre su su ɲaxa maxa. Yaxare i na subi, yaxare subiniya, bane ti bane. An ga na noxo mutu, mangan care. Xaso su, i ku, o ku noxon to ɲan tele pese, ayi de. Firawuna, i yalli ni visite ŋa randa. Yaxare be ga na noxo mutu, an ga kabe, an ga noxo be, an palasin tu intenni. Xaso su i wari ni bagan kamma, ko toro nu ŋari bagan kamma. I na n bayi gella, an ga sare, ma an ga ma sare. Gana ɲi an ga sare, lemme an na bagani ne, i go ɲagani, yaxare ɲagani na to kamma. I go ɲagani an jo gani na xurusi. Parce que a wari ni kiyan xorono, a gari ni ɲa, na tunka ɲi ga wulla ga Firawuna. Kini tammani me wujinen kontu ɲa ga da kari, wa aksaru fiha al fasada. Kuda bone nga be ɲa ɲa ɲi kende. Do président ku bane. Do député ku bane. A ga mbi kuɲe. Lemine ndumbe be ga xurusini do debe guma ko ŋa lenki ke nga be ɲa. Aha, lemine be ga kalla. Na ɲa sadaka ŋa do ministre ku ŋa, colonel ku ŋa, maire ku ŋa. O ku jamane keni. Ke nga be ɲa. Harbar me be ga biranten bulunu. I go sere be karni. Ti bari manda an ke nan passe, il faut an ke nan passe, il faut an ke nan gagner. Ha, a Firawuna bane hedi koy. Ke golle hinna be. Yonki be ga kalla, kari bane mare. A ke mare nan maxa ragay. A ke mare nan maxa bono. A ke nan maxa luppe mare ga. Yonki gabe, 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 gabe ɲan kalla ti ke hari kelenki. I gi ɲana sadaka do. Jinni, i gi kinni jinnanu ŋa, i gi kinni Alla tage honu ŋa, kunni kunde ma, mare nan toxo ku maxa, a maxa bagi hollaxe ŋa, hari ke ganta, il faut i remu, an toxo hollaxe ŋa. Keni kafira won bo bure ŋa Alla ti ku bonondi ɲi ɲani de, fa aktharu fiha al fasada. I da bonondin ka bondi ɲi ɲe keniya, na wutu gelle adi na lawara sumuni gan ko ŋa, na lawara Firawuna. Kuni soro i ga fesa ga ɲi ɲani na bone nga bondi. فصب عليهم ربك سوط عذاب. Allah subhanahu wa ta'ala ti, Allah ga da yangan xatam nonen subay kamma, fasabba, Allah jurumundi. Alayhim, i kamma, kan Allah, rabbuk, rabbul alamin. Sawta azabin, yangan xata ɲonta. Wori, kuma benu gana kute, kaga fesaxe. O do haqqati Alla ga da kebe ko, ke do ken na xa ga ma tuubi. Ken pakkati ga na kiɲe, ɲonta kiɲa gay. Xa ga n xawara ga na ti yangan xata none be, Alla da yanqandi xa kamma. Adi gan ko, adi ga ti fanken ŋa. Sumuni gan ko, Alla subhanahu wa ta'ala balakiya ɲari ti nan xaru jamane ŋa su, kulo a su, karabatten di, xo yimbe ga na seren buyi, kuru an ga masi na sura ga na buyi. Firaun, Alla da su debindi jindi sogonu bane noxo ɲa, fo ma bugu. Alla to da yangan xata ɲa jurumu ku kamma ti yangan xatan paso ŋa. إن ربك لبالمرصاد. Yo, i di ke ya kanunten na do xisanu kuyi. An kaman be ga da ke ɲa adi ga. A ga da ɲa sumuni gan ko ŋa. A ga da ɲa Firawuna ni soro ŋa. Alla di ke kaman bane na no ŋa de. إن ربك الذي فعل هذا بعاد وثمود وفرعون لبالمرصاد. Awa dugundira, awa xaxa dugu. Xaxa hi kungol luway. I ɲi filla kayini, xaxa duwa hilla kayini ba. I ɲi sere karni, xaxa du ɲi sere karni. I da nabi ɲi mu ɲa garandi, xaxa da nabi ɲi mu ɲa garandi. I da Alla kitabu ɲa garandi nan bari, xaxa da Alla kitabu ɲa garandi. Aywa, ken ŋa Alla bane wado, awa kutano ndo kote. لبالمرصاد. Awa taxunu na kutana sudu. Na nabi ɲi ngara na sudu. Na Alla kutana sudu. Na Alla soxana sudu. An ga na tuubi, o do haqqati nga kiɲene. فلله الحمد. An ga ma tuubi, Kallen na laga sankintaxun kamma xo a ga di daga moxo be. فأما الإنسان. Amma adamarenme. إذا ما ابتلاه ربه. Gelli an a kama ŋa na jarabi. Na. فأكرمه ونعمه. Alla da daro, a da nema. فيقول ربي. A xosana tini n kama أكرمني, a di n daro. Alla nta wasiye mulla de. Kamanen ti no jarabi ni ti hinu ma. Hadamarenme al insanu ta ga da Alla ga da al insanu rentini xoso Qur'ana ni jikku bure. Kanari ko suru magari. Sere be dina ganta maxa, Alla ti n da daro, فأكرمه, a da daro na ɲa marana ŋa, na naburen kini a yi, na neman kini a yi, ونعمه. An taxa tengene na nema ke ro Alla batiyendi de, na Alla tiga na mama kamma, na nema ke ro i ro ranunŋa, sumpundo xati, silamaxu, ayi, a tini أكرمني, a wasiniya. Alla di daro, i ke do ken xawa, i na ho kitta. A na mungu Alla yi. A na ɲa Alla daga jallenma. Sere nga da kuye be kinanga. Na ɲille ken kaman ga jangati a kaman kuye ke. Ken hisirin Alla wo boburenŋa de. Banna be dina ganta maxa. A ga hesixe be i banna ko ke noxondi. A hay tallan pesexene ti nabure ke. A ga jeni niya. A fayi nabure ke tallan kapandu maxa na jeni tallan bari tay. A ga kortondiniya. Nabure ke a fayi sababu na kortonde ga tallan fumuna ga kinni kortun gori jangano. Kille dambisu. Alla ga na neman kini sere be di semben do saha. A ga Alla kute kille be yi de. Aw fanka ke da sembe ke hay ke ɲa i tini sene. Ke ŋa Alla kute na tallan dabari. A ga da mare ɲa kini be. Dina ganta maxa. Komen ke dina ganta maxa ta. Alla ga da nema su kini a yi. A wasini ti nema ke ya. Nan kusa nema ke ka huddu maxa ti Alla kute ŋa. Ke hadamaren non jikku bure ɲaani ke. وأما إذا ما ابتلاه. Amma Alla ga na jarabi. فقدر عليه رزقه. A ga da wari jaxen siqay فقدر. Ha, فقدر siqinde. A ga da wari jaxen siqay. فيقول ربي. A tini n kama. أهانن. أهانني. A di loxo. Alla na jikkunu ɲa koyno sere me sunantaxu. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. O ga na Qur'ana wuttu na woroyi minu kamma. Wallahi Alla do de wono ti kusurono. Xa na wara sere tana kamma, an ken na ken, an jikkulo no ken kamma. Kamane, a ti ga na hadamaren be jarabi, na neman kini a yi dina ganta maxa. A tini dan xawa. Alla di doro. Barke ɲani. I do doro taxu nan xawa. Duwaren be ɲani. I golliya. I du roxotonte ɲani. Xable sire ɲani ke. Bugura sire ɲani. Daga na. A na Alla kuta, a na fesexe, a na yada. Nema ke na a tallande ma Alla kuta yi. Xi ga na jarabi, na wori jaxen siqay ho ganta maxa. Dina gumaxu mbane a na hadamaren men kisini koy. A na xusati Alla di ke roxowa. An da wori. O ko gonku, c'est pas la peine haragu amma gari duna de. Kana yo banna xoro ngari, moto xoro kuma anda ko ngari, anda iran ciri xoro kuma ngari. A ga na hoho wari ken ganta ken maxa miskine be dina ganta maxa. A na to ko ko le duna de xawa. Ko ko le soro ɲa tunjita. A na dimine. Talla di ke loxo safe Alla dan loxo. Deronta ko hetina bure. ليس الكرامة بالغنى وليس الإهانة بالفقر. La. Derontaxu heti bannaxu. Miskinaxu do fuqaraxu heti loxontaxu. إنما الكرامة والإهانة بالدين وعدم الدين. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Dina gumaxun do dinan tanŋaxu. Derontaxun do loxontaxu ni ke ɲa. Ken Allah subhanahu wa ta'ala da hadamaren men jikku bure bure ɲani. Dina ganta maxa ta xeeri. A wasini tayya. A na ti dan xawa, talla na wari. A ti dan xawa. Tora ŋa na kita, a na Alla jaragini, a nan talla di ke loxowa, a mi daro, a mi qimantu, i ga ma bannaxu kita, i ga ma ɲa ke, i ga ma ɲa ke, i ga ma ɲa ke, i ga ma ɲa ke. Ke ɲa hallo xa da hoja ke ta koy, n xa golliya de, o da na bure ke ga muruwa de. Alla ga mo xa jabi ke ta, ga ma hinnin xa yi ke ta, sabe Alla ma hinnan, an ga birene, sogono so an ga ɲonki tege da ŋo yanqani. Alla terinka. كلا. كلا بل. Alla ti ayi de, كلا. ليس الكرامة والإهانة بالغنى والفقر. Kalla kera ke ɲa. Kalla kundun kay. Banna hudo fuqara. Ken deroyen do loxoyen taro ken batte. بل. لا تكرمون اليتيم. Xa nta ni yatimi doroneya, anda wara Alla ga ro jikku burunko. A to nta ni yatimi doroneya de, gello ku dan ke de be ga na ti miskina ko ɲanoyi, tabbe ɲanoyi. Alla to nta ni yatimi dorono. Kanun konte ke ya, ga kabe kitale yatime ganta. Yatimu nga kanu be nuni. Annabi alayhi salatu wassalam, a ti xa kanun posirenni. Al yatimu nga kanu be nuni. I ga siro katiya. ni sorogo moxo siri, ni xaranŋundi ni jikkundi. Xa kanun po burundi, kanu be, yatimunun gidi, i ga loxono, i gi bire moxo burendi, i yire mun pasani kamma. Kamanen da go jikku buru buru hana ŋutu. Ho be ga da loxi maxanta xundo, miskina xundo, fuqara xundo, tampiyen do, problème ŋaro kamma. Allah ti xanta alyatimi dorono de. Xanta alyatimun dorono de. Sere be haba ke nganta birene ta. Malla yimme gana hinna ŋana de. Magana nge mundi koma surunŋa de. A koma surunŋa no. A koma surenga be. Ken ɲa halle. Kalli kencu na ɲa kamma. Haren da giri yatime. Jigiru kudu yatimuno. Haren ta danginiya. Soki xence ta danginiya. Solli kutte ta danginiya. Su hangen ta danginiya. Hibure su ga ɲa kandi. I na ti langara be ke. A seda ma seda i. Ado meqiya bada. Ado yaganjiya bada. Wori haben taba. Anna yogonu ɲini de. Imanu ku. Ha kinenga Qur'ana saxe ke be toxo de. Ken ɲa mbulu bondini na ɲoŋo nan goro soronda. Nan golli ni yonkin taxu soxen do gollenga. A gire mumbirande. A ga toxo wono na ri tandi. Surtout a ga masage, habenga ke dun ko ngamene. Kinenga ko ambara sage, ambara giniya. Anda golle kita. Dina ganti maxa. Dina ganta sere be no. Allah subhanahu wa ta'ala ti, xa problème hana be ga da problème kiɲa kay na kos kasin kiɲa kay. Xanta alyatimi dorne. Alyatimu loxonto ɲana xa maxa kanundi. Sallu ŋa na ri, fetunu ŋa na ri. Ho siru ɲani hubenu ga ŋuto. I na complet siri bane kutu lemine juyi. I men ro mundo alyatimu lemo i ni rondi. A ken xalle to hay kenya de. Alyatime ke xalle to hay kenya. Ŋaɲame. Complet mu be ga i mere mu maxa do kubenu ga joto i naxa to kara ko tu muɲanu. Waxande, sasen pakka. Alyatime, i su golle ga ɲa da complet bane, to gumbere bane. Allah ti xa alyatimi loxene. Fa amma al-yatima fala taqhar. A ga problème be ga da gollen kiɲa kay. Allah da jikku hudo hana hana. A ti xanta alyatimi ɲa daro la tukrimuna al-yatim. Alyatimi ko ni sere be ka haba kara. Na toxo ama bale. Allah subhanahu wa ta'ala ti jikku hillandini. Xanta xanindinde ɲana miskinu ɲigandinde kamma. Xanta miskine hinnana. A xanta walla sere kane. Xanta sere ɲamarini tay. Bal, a ga soro benu ga na ɲa sedo katuna gumunga. I ga hinne miskinunga, xani kabada yimme. Ya, ku jikunu buruna de. Allah hibenu ga Allah torna hada ke jakone. Na alyatime loxon tamara. Miskine hinne nta ɲana miskine, an ke nta miskine kunu, anta hinne nayi, anta walla sere kane yogo, hon tinke ba. Yogo xa wara soron kane ke. A wara soron ɲamari ti, الدال على الخير كفاعله. An ga da hisire ŋa ra seren kane, sere be nda ɲa a kaba ni baraji timmanten kita. Allah na baraji me fana kinan ken. Jalli ya limami ɲa ga ra ŋa ne kutuban xaranga. Ɲa ga na kutuban xaranga li miskinun pinne en kamma. Wajinda na ga ra ŋa. Wajundu ɲogo ɲa an ga na hinne miskine ŋa. Baraje be ga di, i haqqe be ga n kamma. Allah ma mungu i haqqe ŋa Qur'ana di. Gelli xaranga na ɲa daga na. Gelli sefara ɲa ga na. Gelli an do soro ga me kamma segi da, katu da gi da. An ga na miskine betu, a ga ti, إنما النجوى من الشيطان. Nan daga me ŋari. I ti me ŋa lumbe nu ga no i ga daga na. Kenni nanti fulana tampiye ŋa i sasa de. Xana me ɲi na daga yero ɲonda bare, xasoro fil, xasoro siki. A, o me ɲi men kati basi, n ga da xa gari lenki. O axi hulane, o taxalle ma hulane, o kapalle ma hulane, o galiɲalle ma hulane. Ay men tayre, o mari na maxance hena bonondi de. Xotoye ŋa kara lenki de. Ke problème wa tan, na faxam pi ŋayi. I da raga i da kelimane wara kamma, o na situation ke ko. O raga de manati hobe. Yelli hari hoganto maxa. O da raga kata bakka kata silami nun cegu mungo moxo be na de moxo do hobe do kita o di kite. Kere ɲona. Tambo nda sere gorin katu. I hari na ya gundi, tambo ke tugu herantana. O kuma ka toxo a bane maxa. O ga yimmenu na yere ɲonda barike. O xa ba kahinayi na de ma kuma. O ga na yere ɲa banna nunga di koy. Tayo wora meɲi kei miside ko di ga bisi kipere miside ke kesi ka kesi ke wanya na banya mane a walla kuna ka to ka to ngadi. Tayo go tambo yo gori. A koni yere nanti hi yo gori wujunu segi sere bane anda tuka kasi. Soro ngere ka to sere bane. A ga koni sere bane anda tuka kasi. Wujunu segi. A ga ma koni ke nga to ini. Kana ko banna yogo antatu. Yogo kame wujune mpi ya na tuka. Yogo million mpi banna yogo wa tuka. I da miskine yogo xibare lase. Sere bane nda tonu ɲa ko bo diretina wara katte. Ke miskine nda tonu i ga sinani. Ti ga ra xibaare lase, sere baane nda tonu ɲa xobo na wara kata. ولا تحاضون على طعام المسكين. Xa kun benu ga ra ke lase, xa be ga da sanki, xa su baraje ŋa ga da ili hunce ti ili hunce. Maru hunce ti maru hunce. A ga nta maxa wara soron kaane. Allah subhanahu wa ta'ala ti ولا تحاضون. Xa nta xanendindini. على طعام المسكين. Miskinu nu ɲigandinde kamma xa nta walla soron kaane. Surtout a ho bure bure ni an cere ŋa ni, o ti sere be tere ga ni terana banna ŋa ni. La ta ire. La ta ni na buru ku yiga de. Xa he, ke, maxa ke su gidi ke ŋa, he, maxa ke su ɲa ken da. He, ku wa ŋa nta ro, ku to ku walla. Wa ŋa na ri yani ke ga turu turu da ŋa yere gella ŋa na nta bugo re mangalli o, ken da sikki yere. A wara ni na buru ɲi moxondi de. Maxa du kari, maxa du halaki. وتأكلون التراث أكلا لما. Alla ri jikku buru sikkandi ŋa, a ta xawa xinta na bure ɲi gana. أكلا. I ga yi لما, a gabe gani. Arabunu ɲi yaxare nta xene. Saxe, an ta lemme xene, parce que yaxare ɲaana. Alla ɲi ko kara, Alla ɲaxare kara. Yaxare ɲaana ke, an ta ro na xene. Yaxare an ta kina xene, parce que yaxare ɲaana. Le ɲaxare an ta baba xene, parce que yaxare ɲaana. Gira ɲaxare an ta axi xene, yaxare ken si o si ma ɲi xene. Yaxarun ta xuyi bu ɲaani gana. وتأكلون التراث أكلا لما. Axa wa xenta na bure ɲi gana. I ga yi gabe, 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 gabe. O ku wa xay ma na bure ɲi gana sasa de. Xay ma na bure ko gana de buku de. O jamanu kudi. La timun na bure be ga yene. I na ni sugondi jaxe be ya gangu sankini. Bali na me ɲi taxandi ndira ɲi me nanti xa da ku sembendi. Ku giri kam kitabu. Xari xeyen taxandi. Xara sere te ŋara kagumen da. Xara sere to ŋara kagumen da. Xara sere ngumunu ŋara kagumen da. Yo ku yogo nati ay ka sere ntanno kuna xa xara ku toxo kagumen maxa. Yani birandini. Safe Alla ke mungu birandi nanu ŋa. Alla ma taxe kine. Leɲugu baane ga maxa. An caxe habe ke partati nta maxa na burandi milliard ngalo. Safe xa ku jampine na xoto Alla. Xana hokini taxandi ndanu ŋa. I na hokini kagumen ŋa. I na ti a ga yaxare be maxa yaxare hokini ken xay. I na wakkile na ti muxu na bure tu taxandi. I na hobugu isara nunga. Parce que Alla ken ta hinnene. Alla ken taxandi ni moxo maɲa. A ken da xeyen taxandi de. Xa soro ɲogonu wono i do hon xawa. Kamanen xa ma hokini. O kuwa ga na ri taxandi ni beranga. O na hutu na kinkini kunga. O na yokunu bagadi ni kini sorogondano. Yogonu ga na i xorono. Al yatimunu yogonu ga hagonu ni bannanu ɲa gori gumu. Kontu millionu i gi toxo. Kun ga na i xorono nan kiɲe 18 à 20 ans. Hari na yaxare yaxi mi kina, mi ne, i ne ganondi ku yaxare. Dina burencu i ga. Xiyama maɲa de. Alla ti, xa bonen ŋo giriro karanu benu. Alla hay kuɲa kono da. Tono i mitirni. O ɲille katto jikku buronŋa. O nta ni time hinnana. O nta miskine hinnana, o nta walla sere kane. Al yatimunun xalle be ga sarano nga karana toxi maxa i taxi xallen gani. O wa yillene ken xa i gana gabe na ɲama lew. Subhanallah. وتحبون المال حبا جما. Alla ti xa wa naburen xanna xanu i gabe. Naburen na linga xara de, hon xa ga na linga nda buru, a ga dangi bane ta. An ta xa tongu korosina di. Ken ciki, xa wa murno min, amin halali, amin haram. Xa wa jun taxari na kita, kita kille ma ndambe su. Sodin ko ngara gore tina kahiri muru na islami ni ga gare pete kenga. Tayyib. An bugu ke ŋa wo. Parce que haqqen tagi. Kamane ngara farilla ɲimmu Qur'ana ri, Alla na farilla do tumme ya ko. Farilla do tumme. Xe, kari ke wara. Ati ni sungu ngadi bagandi. Na sulusu ngumu bagandi, na sulusani bagandi. Na rubu bagandi. Na sudusu bagandi. Tayyib. Kamane ngara ku bagandi. Sado ko tummi. Ari na naburen kitten kutten kine asibuno. Sulusul baqi, Umar ibn Khattab kendi la ken bagandi. Kendi timmandi sego. Tayyib. Asibuno, naburen kutten asibuno. Maxa ɲame. Annabi me biranta gondi alayhi salatu wassalam. Mame kisire banna yogo kara ma mari. Ati annabi da i xalle. Ati Alla man ko Qur'ana di de. Alla ga da kallana naburen kini soro be na ho kini ata man toxo ko de. Ma mame toxo ko. Xa awa saxe sudusu ɲankina i lemme gano. Saxe nganta wona sadankina. Wara ɲoxoni a ɲare meni saxe nganta yere wona sadankina. Abubakar kiyendi mame ɲogori kallana mama. Kata Abubakar. Abubakar ti, a xibaare mari Qur'ana di de. I ma an xibaare wari annabi sunnan di, annabi i ma de ma seede na ya ga da xe taxandi. Ma me ga di. I ma mugu, i ma ŋari a baɲi jodi. Xa daga na sahabanun tirindi. Jalli annabi ga dem xe taxandi sere jondi, ma me ŋaro. Ga da sahabanun ko me ga di tirindi. Aha, ho gida si ya ti yo ko. Ke xe be ga taxandi a da ko. A ti ma me go de murini. Annabi da sudusu ɲa kini a yi saxen ma. A ti saxen ga na ira hodi sudusu ŋa. Saxen ga tano, a da kini a ma, ma me. Seede na tana giri yo ba, xa seede, a ti xa seede, seede no da fillo ba. Na. Abubakar da sudusu mutu, a da kini a yi. Saxe, saxe ke, saxen tano, a da kini a yi. Umaru kiyen di a sikke, ma me tana ri xa ke ma me ni, habe ma yi. Kisimare ke be ga kara, a faba ma na ke. Ku kitu hille be ga dangi, saxen ma. Umaru ti i ma an xibaare wari Qur'ana di de. I ma ŋari annabi golle di de. A ti gella ŋa da Abubakari xalle mugu. Ken ni saxen ma, yan ken be da. Saxen ma. An ken xa ni kalla nan paba ma yi. Xa xo kalla nan manta yere. Ama ken xa manta yere. An ke ɲa ni habe ma yi. Ma me ɲa na ŋa. An ɲa na yere. Ma manjara ke wa yere. Kutun dana tanan to na kinan. Umar, ayan da ken. A ti a bare tusun sada ke wa yere. Saxen ga na yere a ya hodi. Saxen ta yere, saxen ma ga na yere a ya hodi. Saxen manta yere. An ken ga ni habe ma, an xa ni ma me ya. Ma manca da ke a wa yere. Xa Umaru haga da hatam panciye ɲa. A ti gelle xa ga na me ɲi, xa da kadi. Sere be baane nda ɲere, a ka ban na wuri. Bon, tuwana xaranga na an golli ti dalile ŋa kundu wa de. Xa na ho wutu na kini sere ŋa ta. Wa fulana ga do hon xawa de. Ga gorno ma me ke be ma xa. Anda hayni ken kan xoto de. I na kini saxa tugun na ɲaana bayi, ya jimu gelima, i habe na kara i na bayi ke a maxa. I na gide ke a ke ɲa maxa, ga do hon xawa de. I na ho muti i na kini a yi. Kawume miskine ɲani. Ku goli ɲaɲo ku sarungu mulu i soxono ti kuwa i hare ke i soxono ta i xa ho muma. Xa ga na ke ɲa xe ŋa ɲaana kam moxo, ke ŋa toxono. Ay ni birandini. Ha? An na dalili ɲa muru, dalili ŋa ho be. Dalili ŋa nto ho be, ke ŋa ri ne Alla ga da ko moxo be, annabi ɲimme ŋa da toxo moxo be. Alla ti xawa na bure ɲiga de, xa ŋa kilanta buru. Na xe ma xa nta na bure ɲiga. Parce que na bure na liŋa xa da, xa nta kite moxo korosini halale do harame. Hara xa ga na kita gadi, huququnu benu gan xawa bakkadi, nan kini tagi honun kuttunŋa dayeri, nan kini Alla yimme farla ɲaka ga na ri hutu ŋa na gadi. Na buren xa yin xora ko ɲanda ke ɲa xay. كلا. Alla ti finta xawa kundunŋa de. إذا دكت الأرض دكا دكا. Gelli ga na ɲiɲe njuri. Dakkan, juriyey dakkan. إذا دكت الأرض، يعني زلزلت الأرض. Ɲiɲe ŋa na saralle tabane. Sogoru bane saralle. Ɲiɲen na kare. An xudu ho tagaw batimanu gidu be gadi. Fangu be du gadi. Ɲiɲen ŋo zurni tabane ko xaman xollin gulla ko bomu ŋo koti. An xudu hon su na kare. A na ɲa ko tide a ga fanke maxa daga daga. Alla ti ke ŋa na ɲa ko tambe. وجاء ربك والملك. An kamalli. صفا. A do malakiyanu ŋa li hala wawu kere, wal malaku wa halu li malak. Wawu li hali. An kamalli ken ko. Ken da ɲi malakiyanu ŋa, i sappa sappanto ni hadamarenmu no, kuni honno ayo, hadamarenmu no sigi. Jinnanu no yori. Kam pata hada malakiyanu no yori, landi malakiyanu, malakiyan cangallu ɲeri, kammu, ɲam pato ɲeri malakiyanu, sangallu ɲeri, i no yori. Malakiya xoro kurari ni kam fonkini may. Ke kota dumbe ni ke a toxon ni yawmul qiyama. O na wujune sine ɲaana sikki kunduwa kudi. Sere nta sehene, an ta toxono, igaye he, minne he, taxe he, sirahu he. An ta yonkene. Allah ga na ke kota ɲa. وجيء يومئذ بجهنم. Allah subhanahu wa ta'ala, malakiyanun sappanun da xa yori. Allah hara ke ɲa koy. Kamanelli, na ɲi malakiyanun da xa fana. وجيء يومئذ بجهنم. Allah ti ken kota i na ri ti jahannama yi. A do 70000 xarabe. Xarabe su wa 70000 malakiya kitten di. Jahannama ga na ri a ga na komo ŋari. Ku komo a ga ɲa Allah kutana. Ku hadamaren toɲo toɲonto. Jahannama ga na guhi daga na. 70000, 70 taxura malakiya. A su daga na tusi xurungu ɲa kam. I ra nta jahannama sigindi. Kamanen na ti ɲa sabarana, kille bakkinan. Kite ma ɲa. يومئذ يتذكر الإنسان. Allah subhanahu wa ta'ala ti ken kota ɲani, يتذكر الإنسان. Hadamarenmen ga wajibi, hadamarenmen telle haqqile kitan no ɲa. I ga ɲi xawana hobe wuttu yere, Allah bana gankaxu. Nan tokki da annabi ɲimme ŋa na se ho mugu nan bire tonŋun kamma. A daga na ken paxele siren kitan no ɲa. A ga wutira hina. وأنى له الذكرى. Amari, kam moxo gani kawande nga ɲana dangane no. Dono ŋa tini وأنى لهم التناوش. Limani gankaxu ŋutira hidino. A wutiri duna di yere. Anda na daga. Anda ganna hana. Kam moxo ni kawande laga fo siro na ino. Nanti in xa gandatu. Haro ga gandatu janka fo be ga siren kisni. Yere lenki nan taxindi. Mumina ku ɲani na wutu. Nan bire kamma kallen galle. Hadamarenmen telle ke ɲa kawanden kitano ŋa. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. A na xusati ya innata. Nxa gan kandandi n bireyen da. I ti yere n bireye لحياتي دنيوية. N duna n bire be ga dangi. Hari nxa ganda golli sire ɲani. Nxa gan togondi kayini mu'mininu ŋa na Allah batu ma kallen galle ŋa. قدمت لحياتي. I ti ayi. A ti ya inna tanca, nxa gandi n duna n bire ke suɲa sila handa wutte ŋa, jaga duna bire ke ti bire. O hari bire ŋa sasa, laxara. N ganda tu. N di n bire ke suɲa golli na ɲa sila handa yi, na wara du kana ya. ويومئذ لا يعذب عذابه أحد. Allah ti ken kota لا يعذب. Seren ta yangan xatandini. عذابه. Allah yangan xatandi moxo ŋa jahannama lemme ŋa أحد. Ken cire bane tabi. Ganan konne kina ŋa duna di. An ga ra yangan xata moxo ndambe suri. He, sere ranta jahannaba yangan xatan cakka hadamarenme duna di. La. Imme nta duna da raga jahannaba yangan xata ɲa. Ken imme nta duna di. Mange na do i ga huru kubedu, i ga kubedu karni na imbelliya. Kuni imbo, i duna imbi. Ana bito mane me ɲanga gambu ini. Ken ni imbe ɲa. Kumpeti yangan xata. Wa i da yonkin danni. Yankari da rampure ɲa. Lati Allah ga jahannama leme ɲangan xatana moxo be. Sere ranta sere yangan xatana kunnu ga boy. ولا يوثق وثاقه أحد. Inta sitinde ɲana. Allah sitinde moxo ŋa gana malakiyanu ɲamari nanti na jahannama leme siti. I wo sitindi moxo be ɲana yi. Sere su ranta sere sitindi kunnu ga. Abada. Na. يا أيتها النفس المطمئنة. Ya yonki tenkunte, yonki maxa fogunte. Ya Rabbi, ke koni komo siru ɲa dangani, Allah ganda ke mugundo torondo yonki ŋuti bire. Komo sire kalle ŋa na ray, malakul mauti nda ray, hadamarenme ŋo kanna. Kal malakiya wara bada. Surtout malakul mauti gorini moxo be. Fare alayhi salatu wassalam a ga daga di Isra wal Mi'raj. A ga kiɲeno a ga da malakul mauti wari, a ga da idu koy moxo be a do fare ŋo diga munu a ga tirindini. A ga ti an ken na yonkino lagana kam moxo nan toxoy. Makam bato jeri kamay. A ti i na mulla an na du koyya, an ga na yonkino lagana, an ga moxo be sewra be. An na du koyya, i na ŋari ken. A ti ɲamaru makkiya, kalle malakiya ga ti watilli talana, Allah Ta'ala message la idras. N xa na n ga ra kebe mura ŋa ɲaŋa. Malakul mauti ga da du, fare ŋa hayini ken na ɲa du yele man na ɲi malakiya bogondi. Fare xitiya celew. Seru na Ibru gemayya. Ken ɲa Allah ji telle sambe ɲi ɲa kamma xitinde. Aya xengo saxu malakul mauti di malakiya moxondi. I ga ɲi masala ŋa a ga moxo tana de. A xitiya celew nan xiri a go tini in xen noxo be sena di biru dawti. Na sembendi duyi. Ma kilen garni ma ga seren duyi. Ken da malakul mauti sagi noxo. A ga na bugu hadamarenmen da xureye ŋa. Nan ti ra ɲonki ŋutu. Komo bure. Xa komo sire. Malakiyanu taranu wari nan kilen taxundi. Malakul mauti mi xawan kilen taxundi ni. Ken ɲa hayere. يا أيتها النفس. Ya yonki ke. Yonki ke be an pay gara ŋutu. المطمئنة. Amma ga fogunte ɲana. An bire tawhidin kamma. An bire dinan kamma. ارجعي إلى ربك. Ille katan kamanga. راضية مرضية. Dunganai. An cate ɲan timme. I keni kome ɲayi, i golle ɲani, Allah gari warayi, i ra ɲonki mutu. Bogu ke yonki di ke hate do kuti wudi laga hiya kamma. An dungante na ɲille kata Allah. An ga giri Allah kebe an dungante ɲangirai. Kora an ga gilli Allah i kota bodo tawri timmante ɲangirai. Na li duna di yere. An bire ken tawhidi kamma, amma bono. E wa an dungante na ɲille kata Allah i sasa. Bogu kettiyedi, bogu ku hatodi, bogu ku xottudi. An nan dunge, an dungante ɲan kiɲana Allah. Parce que arjanna wanda. مرضية. Duŋe ŋa tanga, Alla yimme duŋante ŋo tanga lenki. Kamanen ŋa mulla i dan nange mu lenki. Alla da ke, Alla faaren da ke. إذا أحب لقاء الله، أحب الله لقاءه. من أحب لقاء الله، أحب الله لقاءه. من كره لقاء الله، كره الله لقاءه. Kara bire. An ga ra kallen xoni, Alla yimme xa nta mulla na li de, me an ta le. Kara bire i ga ra xibaari siren ko sere be da ga ɲagali. A na mulla ke ta Jibril yimme ni yonki ke bagi hatendi karamare. I do Alla na me wori. In ke ɲa Alla, in ke ɲa arjanna. Alla paranten ni an xanne maxa lenki nan ta ŋu ɲame, malakul mawti la ɲonki ŋutuwa. Bogu ke hatedi, an duŋanten ni moxo be lenki Alla ga kinnanga. Kamane ɲimme ga duŋanten ŋa tampino cu. Ken ciki mumini ɲonkin na ko. Ay mina ko jabari. A na kurasi ŋutu faaren da ke alayhi salatu wassalam. A ti mumini ɲonkin bakkati jabare ni. I jabbu sira. I ga ra xibaari lingen ko muminin da. Nanti duna tampiye ɲame aljanna na duku. A tampiyen xempanni ke yonkin bakkiye. Ay mina kurasi ɲa wutu yonkin bakken xanne maxa. Ken bira wo futini. Wo jabarni. Na kallen toxe muɲi. Na yonkin bakken toxe muɲi. Parce que tampiyen kutten toxaye. Malakiya na toronde wo kana. An duŋanten nan bogu, Alla duŋanten ŋa tampiyenu ŋa. فادخلي في عبادي. Lin komo sirunde annabi ɲimmundo farun jama be ga dangan kane. A do sere benu ga tongundi tiya nan tokki di batte. Kungaro aljanna beni. An kana lo di batte. وادخلي جنتي. An na linga aljanna. Alla ga do ta xura ɲa aljanna. Alla ga ɲan ko ma, Alla ga do gollu, Alla ga do timme mo sirondi. Alla ga do la ga siro. Ti kamane ke me tin kamane honna siro. Roman Tambo.